Tuh malam bainai pada saat wak make karate ada pula nan mainai tangan awak untuk ada sana yang kabaga buang nan kamageh tahu kauntin ada dari daerah ma ko malam bainai ko atau di daerah ma saja prosesi malam bainai ko diadokan kan baik tuh ontin lah siap manarimo di sana yang hadir ada pula kita Bu Iin dilapai Bu Mawar ada pula Bu Maya di Sawali selamat siang pula untuk Nenek Naifa Nenek Ima dan juga pemirsa Kucinta Minang yang menikmati makan siang sambil nonton Ontin dapat salam spesial dari Ontin Kiniko. Ontin namanya Ontin daripada baca celoteh nah rancak kita tarimo telepon awak kok layado nang kamanyangkui kok layado nang kabaga buang. Halo, assalamualaikum. Hello. Kucinta Minang.